Recuerdo esto de aquello que hice para el Instituto Nacional de Consumidor, que lo pasaron como 8 o 10 años. Sí, y nada más me lo pagaron una vez. Sí. Aquel que decía, ese lo grabé como 3 veces. Para la serie y luego para las películas. Otro de los temas que también me encantaba, porque sí llegué a ver las caricaturas. Luego la gente no piensa que, que a nosotros nos dan las canciones en el capítulo número 1. Luego no sabemos ni de qué se trata. Y ahí fue cuando me encontré